Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg suav dlawg, xws li peb cov tub hluas uas xav mus khwv nyiaj huv xov tooj na, tsis tau paub moog na, hnub no kuv yuav coj peb mus qha ib lub hais tias khwv nyiaj lus laj no na yom. Ntawm no ua ntej peb yuav mus rau hauv lub no, ib plag kuv yuav muab tus link tso hauv qab mej cov tub hluas leej twg pum xav mus khwv nyiaj lus laj no ces mus rau hauv no na. Mej xauj kuv mus ces nws yuav tawm tuaj ces mej ua ib yam kuv ces ib hnub no yog mej rau rau sab ua ces mej yuav tau li 10 lus laj mus txug 15 lus laj na. Kuv nyuam qhuav laj kiv rua nag hmo lug xwb tab sis kuv twb los 16 lus laj lawm. Ntawm no ces tau li 100 lus laj mas lawv li mam tso thu lug na. Ua ntej mej mus nkag rau no ces mej mus rau pem luag zaj nuav. Mej mus li nuav tag ces mej mus rau nram qab no ces mej mus nram rau qhov kws yêu cầu tiền thưởng no ces mej nram li nuav ces nws yuav txhais ces nws yuav tau cov kim cương cov lug pauv lus laj na. Thaum ua tawm ua zoo li nuav lawm, mej cov phooj ywg mus nram rau lub nuav ces nws yuav txhais na. Mej saib kuv nram nws yuav dlha nyaj tuaj na. Li nuav ces nws tsis tau. Li nuav ces tau na. Thaum ua nrov li nuav ces tau nyiaj lawm. Tsis nrov ces tsis tau nyiaj na. Tau plaub lub kim cương yog ntxwv thiab. Tau, tau nyiaj na. Yooj yim ua li nuav xwb. Ua ib hnub no tau li 10 lus mus txug 15 lus nrad nyiaj na. Li nuav yooj yim kawg kwv tij phooj ywg suav dlawg. Ib plag kuv yuav muab tus link tso qab zaj video no yog mej cov kwv tij phooj ywg mej xav mus nrhav nyiaj lus laj huv xov tooj no ces mej nkag rau hauv tus link mej laj kiv ces mej ua li nuav xwb tau nyiaj na. Nyob zoo txhua leej txhua tus kwv tij phooj ywg suav dlawg.